Hello friends, today we are going to learn English workshop of unit number 1.1. It's a small world from standard 7th English. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 7वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 1.1 इट्स अ स्मॉल वर्ल्ड या कवितेचा स्वाध्याय अभ्यासणार आहोत. चला तर मित्रांनो, आपल्या आजच्या सेशनला सुरुवात करूयात. क्वेश्चन नंबर 1. सिंग द सॉन्ग. इट्स अ स्मॉल वर्ल्ड. हे गाणे मोठ्याने तालासुरात म्हणा. क्वेश्चन नंबर 2. नोट डाऊन पेअर्स ऑफ रायमिंग वर्ड्स फ्रॉम द पोयम. या कवितेतील यमक जुळणाऱ्या शब्दांच्या जोड्या लिहा. ॲड वन मोर रायमिंग वर्ड टू ईच पेअर. आणि प्रत्येक जोडीत एका यमक जुळणाऱ्या शब्दाची भर घाला. Answer 1. Tears, fears, ears. 2. Share, aware आणि care. 3. Sun, one आणि fun. 4. Divide, wide आणि hide. Next question. Question number 3. Guess and discuss the meaning of the following lines. खालील ओळींच्या अर्थाचा अंदाज करा व चर्चा करा. 1. इट्स अ वर्ल्ड ऑफ लाफ्टर. म्हणजे हे हास्याचे विश्व आहे. Answer. The line means that it is the world of happy people. We laugh when we are happy. Laughter here means happiness. A world of tears. हे अश्रूंचं विश्व आहे. Answer. The line means that the world is full of grief and sorrow. Tears are the symbol of sorrow and unhappy people. Next, it's a world of hopes. हे आशेचं विश्व आहे. Answer. The line means that there are people who have hopes and ambitions. They wish to live on hopes. They are hopeful about their future life. Next sentence. And a world of fears. हे भीतीचं विश्व आहे. Answer. The line means that there are many things that fear them. There are calamities, dangers, depressions that cause fear among people. Next question. Question number 4. The poem says and a smile means friendship to everyone. Give examples of other actions or gestures that mean the same in all part of the world. जगातल्या सर्व भागात सारखाच अर्थ व्यक्त करणाऱ्या कृती किंवा हावभावाची उदाहरणे द्या. Give 3 examples of gestures or actions that have a specific meaning only in certain regions. त्याचबरोबर एखाद्या विशिष्ट प्रदेशात विशिष्ट अर्थ असलेल्या कृती किंवा हावभाव यांची पण उदाहरणे द्या. One such example would be thumbs up sign. आणि एक उदाहरण म्हणजे thumbs upचं sign. Actions or gestures that mean the same in all parts of the world. जगातल्या सर्व भागामध्ये सारखाच अर्थ व्यक्त करणाऱ्या कृती किंवा हावभावांची 3 उदाहरणे द्या. 1. Thumbs up. Answer. To raise your thumb up. The sign shows that something has been accepted or agreed upon. It also shows that it is a success. 2. V sign. Answer. Raising index and middle finger like sign V to express victory or success. 3. Shake hands. Answer. To take somebody's hand and move it up and down as the way of saying hello or to show that you agree about something. 4. Bow.
Answer: to move your head or the top of your body forwards or downwards as a sign of respect. 2. Gestures or actions that have a specific meaning in certain regions. एखाद्या विशिष्ट प्रदेशात विशिष्ट अर्थ असलेल्या कृती किंवा हावभाव. 1. Touching feet of a person. Answer: to show respect to the elderly or a respectful person. 2. Rubbing cheeks on another person's cheeks. Answer: for showing love or close relationship. 3. Namaste or Ram Ram. Answer: used for greeting somebody or to say hello. Next question. Question number 5. The following sentences were heard in a school on the first day. खाली दिलेले वाक्यप्रचार शाळेच्या पहिल्या दिवशी ऐकण्यात येतात. Use these expressions to prepare simple conversations between 2 or more speakers. मित्रांनो, खाली दिलेले जे उद्गार आहेत ते उद्गार वापरून 2 किंवा 3 व्यक्तींच्या मध्ये असलेले संभाषण तयार करा. You may use the same expressions more than once. तुम्ही एखादा उद्गार एकापेक्षा जास्त वेळी सुद्धा वापरू शकता. And add your own lines. आणि त्याचबरोबर यामध्ये तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या ओळींची सुद्धा भर घालू शकता. From pairs or groups and present the conversations in the classroom. आणि हे सगळे उद्गार वापरून संभाषण तयार करा आणि ते संभाषण वर्गामध्ये सादर करा. मित्रांनो, याच्या आधारे आपल्याला दिलेला प्रश्न पाहूयात. क्वेश्चन: राईट डाऊन 3 of the conversations you have prepared, presented or heard. मित्रांनो, तुम्ही तयार केलेल्या किंवा सादर केलेल्या किंवा ऐकलेल्या संवादापैकी 3 संवाद लिहा. Answer: Conversation 1. Pandit: Hi, how are you, Raju? Raju: Fine. And how are you, Pandit? Pandit: How happy I am. Back to school again. And new class, new books, new teachers and friends. Raju: Yes, back from the holidays. It is nice to be back in the school. Pandit: Really very nice. Let us go to our new class. Raju: Yes, sure. Conversation 2. Tejas: Hello Namu. Namu: Hi, how are you? Tejas: Fine. How did you spend your holidays? Namu: I had been to my native place. My whole family was there. We enjoyed a lot. What about you? Tejas: I couldn't go anywhere, but many of my friends were here. We had so much fun together. Namu: And here in school we shall have much more fun together. Tejas: Let us join our old friends. Conversation 3. Anand: Hello. Naveen: Hello. I am new here in this school. Anand: What's your name? Naveen: Naveen Navle. I don't know what are the boys like. I am feeling lonely. Anand: Don't worry, you will get many good friends here. Naveen: Who is this with you? Anand: Oh, sorry. Meet my friend Hasmukh. Naveen: Hi, welcome to our school. Anand: Thank you. अशा प्रकारे दिलेल्या एक्सप्रेशनचा वापर करून तुम्ही संभाषण तयार करू शकता. अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 7वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 1.1 इट्स अ स्मॉल वर्ल्ड या कवितेचा स्वाध्याय अभ्यासलेला आहे. तुम्हाला व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा, शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला अजून सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा. आज आपण इथंच थांबूयात. जय हिंद, जय महाराष्ट्र.